Yn y wers ola yma'r codio, ni'n mynd i edrych ar sut i greu tudalen gwe i adrodd stori neu joc falle. Ni'n mynd i ddefnyddio trinket eto, a ni'n mynd i ddefnyddio prosiect arall sydd wedi cael ei greu gan Code Club, felly mae trinket yn bodoli'n barod a gallu di ei olygu. Cyn i ti ddechrau codio, bydd angen penderfynu ar stori. Meddylia am stori ti eisiau adrodd. Falle bydd e'n stori enwog sy'n bodoli'n barod, neu beth am stori rwy ti wedi greu, neu rhywbeth sydd wedi digwydd i ti neu rhywun ti'n nabod falle. Ond sy'n rhaid iddo fod yn stori, gallai fod yn joc, yn gerdd neu unrhyw beth arall. Ni'n mynd i ddechrau trwy golygu y cynnwys HTML a CSS y stori. Felly, dys y prosiect edrych fel hyn. Mae'n cynnwys cod i gyd ar ochr chwith fel tro diwetha a'r dudalen gwe ar yr ochr dde. Felly fydde ti'n edrych ar y tab index HTML ac i linell 7 a fydde ti'n gweld wedyn y cynnwys sydd o fewn yr adran yna, o fewn yr adran body sydd yn dod i ben ar linell 16. Fyddech chi'n gweld bod y tab yna'n cael ei gau fyna. Felly dyma lle mae'r teitl a'r testun yn mynd. Felly all ti ychwanegu teitl ar linell 9 a unrhyw destun ar linell 13. Cofia hefyd bod modd newid y steil yn rhan o'r CSS, felly y tab style.css. A gall ti newid y cefndir fan hyn, all ti newid ffont. Ond os ti eisiau newid y llun, mae hwnna'n digwydd yn yr index. Mae'r llun yn cael ei newid o fewn index.html ar linell 12. Fydde ti'n gweld y llun, a cofia nawr, fel ni wedi gwneud yn y wers flaenorol, mae'r lluniau i gyd yn cael ei rhestru os fydde ti'n gwasgu y bwtwm bach ar yr top fe, yr logo bach llun yna, agor hwnna, a bydd y lluniau i gyd yn ymddangos fyna. A na gyd sydd angen wneud yw teipio enw'r llun ar ôl image a wedyn source, a mae angen i fe fod o fewn y dyfnodau yna. Felly, beth am ychwanegu rhan nesaf y stori? Wel, na gyd sydd angen wneud nawr yw ychwanegu adran arall, a'r adran yn mynd fewn y div. Felly, rydyn ni'n gweld ar linell 11, mae'r div yn dechrau ac o dan o hwnna wedyn mae'r llun a mae'r testun, a wedyn mae'r div, yr adran yna, yn cau. Felly beth am ni agor un arall o'r reina, copio beth sydd gyda ni yn yr adran gyntaf yna. Felly allai di wneud copy and paste o linell 11 lawr i 14 a copio fe wedyn ar linell 16. Mae'n bwysig cadw'r cod ma'n weledol fel ti'n gallu gweld ble mae pob adran yn iste. Bydd hwnna'n gwneud bywyd yn haws wrth i'r cod gynyddu. A dyna fe, cario ymlaen yn yr un modd, falle beth am ychwanegu 6 adran gwahanol i'r stori, a gallu ti fod gyda rhywbeth tebyg i hyn. Cofia bod modd rhannu hyn gyda dy ffrindiau a teulu os ti eisiau dangos beth ti wedi wneud. Gobeithio bod ti wedi mwynhau gwersi codio yma. Diolch am ymuno gyda fi, a tan y tro nesaf.